Ezi yizindaba zam zokuzihlalela. Uzifundelwa yimina uNsizwa zimcela imali yize seshilo wathi akanayo kodwa bezwa khala khece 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 bacabanga ukuthi cha kusho ukuthi uyabagoqa nje ikhona imali. Ezihamba phambili ezithi yangigabha intombi engigabhela ukuthi nginezandla ezinhle. Asingene kuzona sawubona. Lokhu okubonayo akuwona ama-wings a-hot noma ama-dunked wings futhi akuwona u-ice cream, akuyona isavana, akuyona ipizza, akuyona into emnandi, akuyona into edliwayo. Lezi ozibonayo yizandla zikamphathi, yizo lezi aniphatha ngazo. Zinhle yathi intombi asoze aneva. Tyhini mfondini, kutheni uzoba nezandla ezinhle nezinyawo ezinhle ezami zibe zinje? Unotshe, hawu unotshe, angeke ndisabuya mna bhuti apha, andizi. Andizi. Yhu, unenyawo umntu angavele engathi angazikhotha, engathi umntu angadlela kuzo. Yhu, soze bhuti, soze, soze mna ndijole nomntu onenyawo nezandla ezintle olu hlobo. Ndibe mna ndinezandla neenyawo ezinje? Asoze, aneva. Hayi soze uphinde undibone. Yhu, hayi ndiyemka mna, hayi ndiyemka. Ndicela ndicela undinike iphi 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 ilokuzana yam iphi? Ndicela undinike ndigqoke ndimke, ndifuna ukunxiba. Ndiyacela undinike, ndinike ipenti yam ndihambe. Yhu, asoze bhuti, iinyawo nezandla ezintle olu hlobo uyindoda ndibe mna ndiyintombi ndineenyawo nezandla ezinje ezimarhwadala lolu hlobo. Asoze bhuti, asoze, asoze. Yhu, hayi wethu, iinyawo zakho ngathi ama-wings adanked, ngathi zii-hot wings, ngathi laa pizza ine-cheese. Yhu, asoze. Iinyawo ngathi zakhiwe nge-cream. Yhu, ngeke bhuti. Yhu, izandla. Yhu, jongani olu nyawo, jongani olu nyawo, jongani olu nyawo. Asoze bhuti. Yangigabha intombi kungakapheli nentsuku ezintathu siqomene. Lezi izindaba zezam zokuzidlalela. Elami igama ndinguBhese, ndimkile. Yhu, amantombi. Hayi. Ake sithi shwi eyitolo nayi-Shanderburg. Ikhona ne-Apple Clothing. Ezam zokuyidlalela. Bye. Likey.